تموتن إلا وأنتم مسلمون». Сийлахь волчу Дала боху вайга, хӀай ийман диллина хилла болу нах, шу билггал шаьш кхера ма деза Делах кхоьруьйту шу, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», Дала чӀагӀдеш боху, шу бусулбанаш долуш бен дала а ма лойла шу аьлла. Дала вай тидам тӀебахийтархьама, вайга ойла алсам яйтархьама чӀагӀдеш боху цигахь, АллахӀ цигахь «ولا تموتوا إلا وأنتم مسلمون» аьлча волуш вара, шу дала ма лойла бусулбанаш долуш бен аьлла. Амма Дала кхин а чӀагӀдеш боху, шу дала ма лойла шу бусулбанаш долуш бен аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ шен лайшна зулам дан лууш вац, шен лайш Ӏазапехь хила лууш вац иза, цунна лай ша верриге, цунна ниӀмат эца а лууш, шен лайно ша бохург дан а лууш, шен лайна диканиг хила лууш волу дела, оцу АллахӀ Дала вай ша кхоьллина долчу Ӏазапех лардеш, вайна и жоьжахати йовзийтархьама, шех кхера алсам кхера везий хаийтархьама, Дала чӀагӀдеш боху цигахь, шу дала ма лойла шу бусулбанаш долуш бен аьлла. Тахана Дала мукъ лахь вай хутбехь дуьйцур дерг, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара ша хьаж деш хенахь дина долу хутба ду, цо нехан а тидам тӀебахийтархьама, цо оцу нахана дина долу хутба, Дала мукъ лахь тахана вай и хьадис хьовсур ду. ХӀара «إذا جاء نصر الله والفتح» аьлла цхьа сурат ду доьссина. И сурат доьссинчу хенахь, Дела реза хуьлийла цунна, Абу Бакр Сиддикъ чӀогӀа вилхина хилла иза, хаза несана чӀогӀа вилхича, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр, кхийти-кх и сурат доьссинчул тӀаьхьа, цуьнан маьӀнах кхийти-кх аьлла. ХӀунда аьлча и ша болу толам царна хиларе, цара и меттиг хьаяккхаре, и маттахь хабар, шадерг цигахь и дуьйцуш, оцо билгалдоккхуш долу дела, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, толам хила баьллий дела, Абу Бакр Сиддикъана хиъна, радияллаху Ӏанху, нагахь санна толам хилла а баьллехь, бусулба дин дӀахӀоьттина а баьллехь, Пайхамар шайна юкъера дӀаваха зама герга кхаьчна аьлла. И шайна юкъера дӀавер ву аьлла, оцуьнан ойла а йина чӀогӀа воьлхуш хилла Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна. Цундела аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр, кхийти-кх цуьнан маьӀнах аьлла. Цундела вай массара а ойла е еза, тахана мел чӀогӀа луур дара вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьалаваьлла хутба деш вай Пайхамар хила, вай цуьнан гонахь вахьа а хевшина, цо дечу къамеле ладогӀа, цуьнца хевшина Ӏама чӀогӀа лаар дара вайн массарна, цхьа хӀума дан деза вай. Оцу Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа хевшаш аьтто хир бу-кх вайна, хаахь, нагахь санна, оцу Дала бохуш долу аятан тидам бахь: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу дала ма лойла шу бусулбанаш долуш бен, боху Дала. Нагахь санна бусулба а долуш, Дала ма боху ийман чохь долуш, Дала бохуш долу Къуръан, Пайхамаран суннат тӀе а гӀерта, Дала бохург дан а деш, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна болу некъ дӀакхехьа, иншааллахӀ, кхана лерчу къематдийнахь ялсамани чохь вай Пайхамарца вахьа хевшаш йист хир ю-кх вай. Оцу Дала ваийтина хилла волу Пайхамарна юххехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан йист хир ю-кх вай, Дала цунна юххехь Ӏан пурба а лойла вайна. Цундела массара а ойла е еза, Дала бохург дан дуьйцуш а, Дала бохучунна тӀехӀотта вуьтуш а аьлла. Нагахь санна вай ислам дино бохург ца деш, вай кхин дин лело гӀерташ делахь, оцу кхечу динца АллахӀ реза ван гӀерташ делахь, вай цкъа а АллахӀ реза валур вац шуна. Вай АллахӀ реза вийр вай цхьа дин ду шуна, и ислам дин ду шуна. Къуръан, Пайхамаран суннат нагахь санна вай леладахь, оцу хӀуманна АллахӀ реза хир ву шуна вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мара дина хутба вай Дала мукъ лахь дӀадуьйцур ду. «أيها الناس», боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай нах, «اسمعوا قولي», аса ладогӀийла сан даше. «فإنني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا بهذا الموقف أبدا». ТӀаккха боху цо, шена ца хаьа боху цо, ша цкъа а шуна юха ца ган а там бу, вай юха цхьаьна ца кхета а там бу боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀара шо дӀадаьлла, хӀокху меттехь кхин вай кхин цкъа а юха цхьаьна ца кхетарло боху. Кхин хӀокхахь цхьаьна хьаьжна ца дехкарло вай, вай тахана хӀокхахь тӀаьххьара гулделла хила там бу шу боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха боху цо: «أيها الناس، إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام إلى أن تلقوا ربكم كحرمة يومكم هذا وكحرمة شهركم هذا». ХӀай нах, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу цӀий шуна хьарам ду шуна боху, бусалба вежарий, вовшийн цӀий хьарам ду шуна шуна. Шу даьхни хьарам ду шуна, ла илаха иллаллахӀ бохуш дерг аса къобал мел дина, и дин аса тӀе мел лаьцна, шуна шу цӀий, даьхни хьарам ду шуна боху. «كحرمة يومكم هذا», шайн Далла гергара шу дӀадаххалц а, «كحرمة يومكم هذا», хӀара таханлера вай де санна, хӀокху дийнан хьурмат санна, шуна и хьарам ду шуна. «وكحرمة شهركم هذا», хӀокху вай тахана цхьаьнакхетта волчу хӀокху баттахь санна, иза а шуна хьарам ду шуна шу цӀий, оцу хьурматан санна. И бохург хӀун ду? Иза йовму Ӏарафа хилла, оцу Ӏарафат тӀехь шу оцу цига дахана и де хилла иза. Юха оцу баттахь Зуль-Хьиджа олуш бутт бу иза, оцу баттахь дина и санна, шуна хьарам ду шуна боху вовшийн цӀий Ӏанадан, вовшийн даьхни хьадаккха бусалбачу наха, вовшийн чувалар, и хӀума ду иза. «وإنكم ستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم». ТӀаккха боху цо, шу шайн Далла герга гӀур ду шуна, шайн Даллаца дуьхьал кхетар ду шуна къематдийнахь, хӀора лайн йиш хир ю шен Далла дуьхьал хӀоттина, йиш хила и шен де къамел дан. И ду шайн Деле къамел дан. И хӀун ду? Иза Дала дуьхьал кхоьссина. Иза Дала массаьрга хоттур ду шуна. Иза массара а къамел дийр ду шуна шайн Делаца, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуьга массаьрга аша мел дина долчу хӀуманах хоттур ду шуна, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуна аьрру агӀор, аьтту агӀор дӀасахьаьжча, цхьа а хӀума гур дац шуна аьлла, цигахь шу АллахӀах а даха меттиг хир яц шуна. Аьтту агӀор дӀахьаьжча, йина йолу дита Ӏамал гур ду хьуна мел елахь, аьрру агӀор хьаьжча, йина йолу вон Ӏамал гур ду хьуна и мел елахь, нийса хьалха дӀахьаьжча, хьайна хьалха гуш йолу жоьжахати гуш хир ву хьо цигахь аьлла, дуьхьал дӀа а кхоьссина Ӏаш ду. Иштта АллахӀана хьалха дӀа а кхоьссина, айхьа мел дина долу хӀуманаш дийца дезаш хир ву хьуна цигахь, жоп дала дезаш хир ву хьуна аьлла. Цундела боху вайга, шу шайн Далла дуьхьал кхетар ду шуна къематдийнахь, فيسألكم عن أعمالكم, шу мел йина йолу Ӏамалех цо хоттур ду шуна аьлла. وقد بلغت, ас шуьга и дӀа а кхачийна, боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ас и шуьга дӀакхачийна шуна, ас шуьга дӀа ца кхачорг хӀума дитина а дац шуна. فمن كانت عنده أمانة فليؤدها إلى من ائتمنه عليها. ТӀаккха шайгахь цхьа аманат, шайна цхьа декхар хуьлийла, шайгахь цхьа тешамаллина елла хӀума хуьлийла иза, оцо дӀалойла иза, цуьнга дӀакхачийла ша, шаьш цунах паргӀатдовлалц, шаьш цунах и дӀа а делла, цунах дӀацӀандаллалц, иза дӀакхачийла йолчун. وإن كل ربا موضوع. Амма и массо а риба, йоккхуш йолу риба Ӏаддитина ду шуна боху иза, хьарам дина дитина ду шуна. ولكن لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Амма делахь шуна шайн даьхни коч бу шуна, аша дӀаделла долу ахча и юха ду шуна и даьхни, цу тӀе цхьа процент яккхар дац шуна боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И процент яккхар хьарам дина, цо билгалдаьккхина ду цигахь. ТӀаккха аша зе дийр дац цхьанне, шуна зе деш цхьа а хир вац. قضى الله أنه لا ربا وإن ربا عباس بن عبد المطلب موضوع. ТӀаккха боху цо, Дала сацам бина баьлла, и риба ша дерриге а Ӏаддитина хилар, хӀунда аьлча, وإن ربا عباس, и Ӏаббас бин Ӏабдул-МутӀалиб бохучун кӀант Ӏаббаса, цуьнан риба, цуьнан хьаэца дезаш шортта хӀума тера ду шуна, موضوع, и Ӏаддитина ду шуна, كله وإن كل دم, тӀаккха ша дерриге а Ӏаддитина ду шуна. وإن كل دم كان في الجاهلية موضوع. Шу жахӀилш долчу хенахь аша вовшийн цӀий Ӏенийна, вовшийн аша бина болу кечбеш нах байар, иза Ӏаддитина ду шуна, хьарам дина ду шуна, и цӀийх дӀаекъар шайна Ӏаддитинарш боху цо. وإن أول دمائكم أدع دم ابن ربيعة بن حارث بن عبد المطلب، وكان مسترضعا في بني ليث. ТӀаккха боху цо, уггар хьалхалера цигахь ша хьагӀош долу цӀий, иза оцу Аби РабиӀа бохучу кӀентан цуьнан цӀий ду шуна боху, иза бин Хьарис, Хьарис кӀант хилла ву, оцу Хьарис да Ӏабдул-МутӀалиб хилла ву иза. وكان مسترضعا, и вакхош волуш жима бер долуш хан ду шуна, في بني ليث, Лайс олуш болчу оцу тайпангахь. فقتلته هذيل, ХӀузайл олучара тӀаккха вийна. И бер дийна хилла иза, ша уггар хьалха Ӏаддитина ду шуна, فهو أول ما أبدأ به من دماء الجاهلية, ша уггар хьалха жахӀилш долчу хенахь хилла долу цӀийх дӀадолош дерг и цӀий ду шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен гергарчарна тӀе дӀаволавелла и уггар хьалха, цундела ца кхеташ болчу хенахь, жахӀилш болчу хенахь лелийна долу хӀумнаш Ӏаддити, тахана ислам дин тӀеэцна вай, тахана ислам дино бохург шадерг дӀа а хьовсур ду вай аьлла, цундела и вай массара а иштта тӀелаца дезаш ду, вай лело дезаш ду. Нагахь санна вай Дала бохучун тӀехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долчун тӀехь вай чекхдовла гӀерташ делахь, иштта вай а кхочушдан дезаш ду. أما بعد أيها الناس, хӀай, цул тӀаьхьа, хӀай нах, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فإن الشيطان قد يئس من أن يعبد بأرضكم هذه أبدا. Амма шайтӀано дог диллина шуна аша хӀокху лаьттан тӀехь, хӀокху меттехь шена Ӏибадат дарна боху цо. Эццахь ХьаьжцӀахь, Маккахь цигахь чӀогӀа идолшна Ӏибадат деш хилла, эцу аснамашна. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и шаьш дӀаяхчул тӀаьхьа, эцу шайтӀано аша шена Ӏибадат дар кхузахь дог диллина шуна, ولكنه أن يطاع فيما سوى ذلك فقد رضي به مما تحرقون من أعمالكم فاحذروه على دينكم. ТӀаккха боху цо, амма делахь а, цунна тоьаш ду шуна, цунна шу муьтӀахь хилар, аша цхьа кхин хӀумаш, цунна вахьа а Ӏибадат ца дахь, шайн Ӏамалш аша йойур йолу хӀума дитий цунна тоьаш ду шуна боху цо. Шайн Ӏамалш йойъучхьана аша шаьш мел йина йолу Ӏамалш ягчи, хӀунда аьлча нагахь санна ахь жимма ширк дичи, ахь ширк динчул тӀаьхьа хьайн Ӏамалш ягош ю ахь цигахь, йойуш ю ахь. Цундела и шайтӀана хьо жоьжахати чу вахчхьана ахь хьайн Ӏамалш йойъучхьана шайтӀана тоьаш ду шуна. ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فاحذروه على دينكم», шайн динна лардойла аша, шайн дин тӀехь ларлуш хуьлийла шу боху, и шайн Ӏамалш йойъа ца йойъуш. ХӀокхахь хӀунда аьлча, шайтӀано Дала Къуръан тӀехь ма боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أشركت ليحبطن عملك». Нагахь санна ахь ширк динехь, ахь ширк дахь, хьан мел йолу Ӏамал яйна ю хьуна, ягна дӀаяьлла ю хьуна боху Дала Къуръан тӀехь. Цундела оцу шайтӀана хьан Ӏамал яйчхьана, хьан Ӏамал дӀаяьлчхьана тоьаш ду иза. Пайхамар, Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чаккхенах кхоьруш хилла шуна гуттар а, шен чаккхе муха хир ю ца хууш. Тахана до вай Ӏибадат, тахана ламаз до вай, марха кхобу вай, вай дала муха лийр ду ца хаьара шуна, паргӀатваьлла Ӏалвеш вац со бусалба стаг. ПаргӀатваьлла вай маца Ӏийр ду, оцу жоьжахатинах ваьш хьалха девлла хиъначул тӀаьхьа, ялсамане вай чу дахана девлла хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха паргӀатдовла дезаш ду шуна вай. Тахана дукха хьалхе ду шуна вай паргӀатдовла. Тахана вай муха ле а ца хаьа вайна, вай ийман чохь долуш далар нисло а ца хаьа вайна, я вайгара цхьа хӀума даьллачул тӀаьхьа далар нисло а ца хаьа вайна. Дала вай ийман чохь долуш, бусалба дин тӀехь долуш далар хуьлуьйтийла вай. Пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, цхьа ког ялсамани чохь болуш, важа ког арахь хилла шен чоьхьа балар. Валлахи, ша тешар ма вацара, ша цу чу ваха хьакъ ву олуш хилла шуна цара. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хьехам беш волчу хенахь, 100 сифат ду аьлла цо бусалбачу нехан. Оцу 100 сифатах цхьа сифат далахь, и стаг ялсамани чу гӀур ву аьлла. Цхьа сифат цуьнгахь далахь, ялсамани чу гӀур ву аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, сиха хьала а иккхина: «Я Расулаллах, أفي واحدة؟» аьлла цо. «Я Расулаллах, цхьаъ мукъана дуй шегахь?» аьлла. И шадерг дерг Абу Бакр Сиддикъ хьала иккхина, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلهن فيك يا أبا بكر», аьлла. И шадерриш хьоьгахь ду хьуна, и 100 сифат ду хьуна хьоьгахь, Абу Бакр, аьлла. Уггар шадерриш шегахь дерриг, и хӀун ду? Хьан ийман чӀогӀа мел хуьлу, хьо Делах алсам кхоьру. Нагахь санна хьо Делах кхоьруш вацахь, хьан ийман гӀийла ду хьуна. Хьо Делах кӀезиг кхоьруш валахь, хьан ийман гӀийла ду хьуна. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду шуна: керста стагана, Ӏеса стагана ша мел чӀогӀа доккха къа латийча, мел тӀе моза хиъча санна бен хетар дац цунна, куьг латтийна дӀаэхкина моза санна хи хетар дац цунна аьлла. Амма бусалба стагана, ийман долуш волчу стагана мел жима къа ша латийча, шена тӀе лам боьлхуш санна хетар ду цунна аьлла цо. Цундела лардала деза вай, Ӏибадат алсам даккха деза вай, тахӀаджуд ламаз сов даккха деза вай. Вай даима тахӀаджуд ламаз деш ца хилча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь, цхьана хенахь цхьа мур баьхна шуна цара тӀаьхьа тӀедиллина долуш, тахӀаджуд ламаз хьала а гӀоттуш дан дезаш, хӀора Ӏуьйранна дан дезаш цара. Вайна и оццул чӀогӀа тӀаьхьа дина а дац шуна, вай къинхетам бина шуна, амма и дита яьлла шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду шуна: Ӏуьйкъана хьала а гӀаьттина, тахӀаджуд ламаз деш хуьлийла, маца хуьлийла, оцу хенахь ша волчу хенахь, бӀаьргара хи даьлла долу ши бӀаьргий, Делан некъа тӀехь, постехь лаьтташ, Арчи маттахь аьлла ду вай, постехь лаьтташ, гӀаролехь лаьтташ волуш, эццахь лаьттина волу стагний, буьйса 10 яьккхина волу, оцу шина стеган ши бӀаьрг жоьжахати тӀе хьакхор яц шуна аьлла шуна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТахӀаджуд ламаз деш мелла а Ӏийман сов долу шуна, адам хуьйцуш ду шуна цо. Массара а и тахӀаджуд ламаз дан хьажа дезаш ду бусалба нах шадерриш, цу тӀехь шен ийман тодахьуш дезаш бу. ТӀаккха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيها الناس», хӀай нах, боху, «إن النسيء زيادة في الكفر». Цхьана заман чохь цара беттанаш хуьйцуш хилла, тахана Зулхьиджа балахь, и Зулхьиджа кхин буц беш, цунна меттана кхин хӀоттош, тӀаккха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и беттанаш хуьйцур керстаналлехь соввалар ду шуна. «يضل به الذين كفروا», иза тӀехь керстаналла динарш бу шуна цу тӀехь туьллуш берш, боху цо. «يحلونه عاما ويحرمونه عاما». Цхьана шарахь цара иза хьарам бо шуна, шайна хьарам бина болу буц, вукху шарахь хьанал бо шуна цара, боху. «ليواطئوا عدة ما حرم الله», Дала хьарам дина долу хӀума дӀа а доккхуш, шайна юкъадоккху цара. «فيحلوا ما حرم الله ويحرموا ما أحل الله». Дала хьарам дина долу хӀума хьанал до цара, Дала хьанал динарг хьарам до цара. «وإن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض». Тахана и зама дӀахӀоьттина шуна, боху цо. Хьалха Дала стигланаш, лаьттанаш кхоьллина ма-хиллара, тахана и зама дӀахӀоьттина шуна. И бохург ду, Дала кхоьллина долу беттанаш, Дала кхоьллина долу хӀума тахана вай кхин хийцар долуш дац шуна, кхин хӀокхул тӀаьхьа хийцар дац шуна. Иза дӀадаьккхина ду шуна, хьарам дина, цхьа а беттанаш хийцар дац шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإن عدة الشهور عند الله 12 شهرا». ТӀаккха Далла гергахь и беттанаш дагардалар, и беттанаш 12 буц бу шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «منها أربعة حرم ثلاثة متوالية». Церах биъ хьарам дина буц бу шуна, шайн цигахь талла ваха ца мегаш билгалдаьхна беттанаш бу, амма церах кхоъ юкъахь хьалхе бохуш бу шуна. «ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان». Жумада ва Шуъбан бохуш болу шина баттан юккъехь болу Ражаб бохуш верг, иза Мудар аьлла иштта а бу шуна, боху цо. «أما بعد، أيها الناس», тӀаккха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай мелла а зударшна тӀехь нийсо яйтархьама, зударшца нийса вай хилийтархьама, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, хӀай нах, боху, «فإن لكم على نسائكم حقا ولهن عليكم حقا». ТӀаккха боху цо, шуна шайн зударшна тӀехь цхьа декхар ду шуна шу дӀадала дезаш, зударий шуна тӀехь декхар ду шуна, шуна дӀадала дезаш, боху. Тахана вай, масала, хӀокху чохь хьалаьцча, зударий базархойшна Ӏаш бу, божарий кехатех лохуш Ӏаш бу шайн дамаш хьалха. И стаг мел къонах хила веза тахана, шен зудчун шена рицкъа а лохуьйтуш, шена ши рицкъ баийтича, шен зудчун биъна рицкъа цхьа грамм шек воцуш ша даа а дууш Ӏаш хилча, мел къонах хила веза. И хӀумаш бусалба динехь дац шуна. И зуда иштта яцо езаш яц шуна. И зударий адамаш ду шуна. Боьрша стаг Дала и зудчунна тӀекхоссийна хилча, и боьрша стаг и зуда хьаялош хилча, ша хьаялийна терра кхаба езаш ю шуна и зуда. Шуна и кхабар тӀехь декхар ду шуна. Нагахь санна аьтто бацахь, Дала магийна царна, цхьанний шуна гӀо а деш, цхьанний шинне рицкъ лаха а магийна царна. Амма и зуда яца а еш, ша чохь вижина Ӏуьллуш боьрша стагана магийна дац шуна. Иза боьрша стаг ваха дезаш ду шуна, рицкъ лаха ца вахча. Тахана вай кхузахь генара хьан хи да дезаш ерг зуда ю. Дечиг доккхуш хьан хийла дечиг тӀекхош ерг зуда нисло. Хийла хӀумаш нисдеш ду, божарш дагийта долу дуккха зударш тӀедешна вай. Цундела вай тахана кхочушдеш ца хилча, вай цаьрга хьиджабаш тӀе йогӀа а олуш, вай Дала бохург де а олуш, цара хьиджабаш тӀе муха йогӀу, тӀе юха дӀайоккхуш, тӀе юха дӀайоккхуш лела езаш хилча, ара йолуш, чу йолуш лела езаш хилча, постоянно базарахь хиъна Ӏан езаш хилча, цунна дог ца догӀу, хьан бусалба дин лело, шега хьуна рицкъ лахий, хьо кхабий, Дела реза хуьлийла Фатхьис олуш цхьа дика хӀума дара, эцу зударшна аша рицкъ а ца деш, аша болх ца бича, аша жихӀад ца дича, шу эцу зударшна хӀун дан кхобуш ду аьлла цара. Цундела и зударшна кхобуш хуьлу къа и боьрша стаг, я цо жихӀад ца дича, я цо рицкъ а ца лехча, и хӀун дан ваьлла ву? И хӀун дан веана ву? Дала хӀун дан кхоьллина ву? Далла Ӏибадат дан ма деза цо. Цо шен чохь рицкъ лахар Далла Ӏибадат деш ма ву и, нагахь санна Делан дуьхьа нийят дина цо и лохуш делахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь ур а тара хьайн хӀума юучу хенахь, дӀавуьйчу хенахь Делан дуьхьа нийят дина ахь и деш делахь, хьо Далла Ӏибадат деш ву хьуна аьлла билгалдаьккхина ма дуй. Массо а хӀума бусалба динехь гайтина ма ду, билгалдаьккхина ма дуй. И вай массеран декхар ду, эцу Къуръан, пайхамар суннат тӀе а Ӏоьртуш, цо ма боху дара. ТӀаккха боху цо: «لكم عليهن أن لا يوطئن فرشكم أحدا تكرهونه». Царна тӀехь декхар ду, шу чу шу цӀахь доссучу хенахь, масала, шу чу шуна ца безаш болу нах ца балабар, аша шуна ца безаш, и бохург ду, бала ца безаш болу нах, масала, хьан гергара воцург, хьан чуьра, хьан ваша хуьлийла, хьан да хуьлийла, иштта чу вогӀуш юххерниг вацахь, хьо цӀахь воцуш нехан стаг шуна чу ваийта бакъо яц, я хьуна ца оьшуш волу стаг чу ваийта бакъо яц шуна. «وعليهن أن لا يأتين بفاحشة مبينة». ТӀаккха царна тӀехь хьакхий декхар ду, царна цхьа ойхьазло ца лелор, хьо цӀахь воцучу хенахь, шегара далийта ца дезаш долу ойхьаза некъ и ца балийтар шегара. «فإن فعلن فإن الله قد أذن لكم أن تهجروهن في المضاجع». ТӀаккха нагахь санна цара и шегара далийтинехь, шуна магийна ду Дала, аша иза шуна муьтӀахь ца хиллехь бохург ду иза, шуна иза шайн меттах генехь магийна ду иза. في المضاجع, шаьш буьйсанна шайн меттах генехь магийна ду иза. «وتضربوهن ضربا غير مبرح». ТӀаккха боху, тоха а магийна ду шуна, тӀехь чов ца еш, зудчун чов ца еш, тӀехь тоха а магийна ду шуна боху. ЧӀогӀа а ца тухуш, цхьа меже йоллала, иштта чӀогӀа а ца тухуш, меллаша чӀогӀа. «فإن انتهين فلهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف». ТӀаккха боху цо, нагахь санна уьш шуна муьтӀахь хилла, цара шайн сийсара лелийнарг дӀадитехь, царна шайн рицкъа ду шуна, и царна мала яр ду шуна диканца боху. Аша царна рицкъ дала дезаш ду, яа, мала а царна хуьлийта езаш ю хьалха санна. ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «واستوصوا بالنساء خيرا». Аша шайн зударшна, вовшийн зударшна дика хилар тӀехь весеташ дойла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإنهن عوان عندكم لا يملكن لأنفسهن شيئا». Уьш шуна гергахь Дала уьш шуна хьаелла, шуна тешамаллина елла, шуна иштта бу шуна и зударий боху, шайн догӀмашна цхьа а хӀума дола деш бац шуна, шайн дола деш бац шуна, хӀунда аьлча шу ду церан дола дан дезаш, шайн керахь хӀумма а дац церан бохург ду. «وأنكم إنما أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمات الله». Уьш шуна Дала аманатан, тешамаллина белла бу шуна уьш боху, царна фарз олу цунах, бехке меттиг уьш шуна хьанал йина Дала белла бу шуна уьш боху Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فاعقلوا أيها الناس قولي». ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ойла йойла аша, нах, ша олуш долу дашна ойла йойла аша, тӀе тидам бохуьйтийла аша», боху цо. «فإنني قد بلغت وقد تركت فيكم». ТӀаккха ша шуьга дӀакхачийна шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна юкъахь дича шуна боху, юха а тӀе тидам бохуьйтуш билгалдоккхуш ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وقد تركت فيكم», аш шуна юкъахь дича шуна, «ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا، أمرا مبينا كتاب الله وسنة نبيه». Ша шуна юкъахь дича шуна нагахь санна шу цунах сацалахь, шу цкъа а тир доцуш, шу нийса новкъа дӀадер доцуш хӀума дича шуна ша шуна юкъахь, كتاب الله وسنة نبيه. Делан жайна дича шуна ша шуна юкъахь, цо ваийтина волу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дича шуна ша юкъахь боху. «أيها الناس اسمعوا قولي واعقلوه تعلمن أن كل مسلم أخو المسلم». ХӀай нах, аша ойла йойла, ладугӀийла аша шен даше, аша ойла йойла, тӀаккха хуур ду шуна, أن كل مسلم أخو المسلم, хӀора бусалба стаг а вукху бусалба стеган ваша ву шуна. وإن المسلمين إخوة، فلا يحل لامرئ من أخيه إلا ما أعطاه عن طيب نفس منه، فلا تظلمن فلا تظلمن أنفسكم، اللهم هل بلغت؟ ТӀаккха боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора бусалба нехан, уьш вежарий бу шуна хӀора бусалба нах. Царна хьанал йина а яц шуна стагана цо елларг бен. Шен дог цӀена, шен даггара цо хьуна елларг бен хьуна хьанал яц хьуна, цуьнгара яккха ницкъ бац хьуна, цуьнгара хьаяккха ницкъ бац хьуна хӀума боху. ТӀаккха боху цо, шен цӀена даггара и хьуна, аша вовшашка зуламаш ма дойла кӀиллиг воцу, тӀаккха боху шайн догӀмашна зулам ма дойла. اللهم هل بلغت؟ Ас, везан Дела, дӀакхачийна ас цаьрга, аьлла, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, юха чӀагӀдеш боху. ХӀунда аьлча пайхамар гуттара а олуш хилла, ас дӀакхачийна шуна аьлча, цара дӀакхачий ахь тхоьга, тхуна хаза хезий аьллачул тӀаьхьа, везан Дела, соьшал дехьа олуш хилла цара. Хьо гуш ву-кх, везан Дела, ас дӀакхачий-кх цаьрга, цаьргара аьлла. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تحاسدوا ولا تناجشوا. Аша вовшийн хьагӀ ма лелайла, вовшийн къийса ма лойла цу цӀа. ولا تباغضوا ولا تدابروا. Аша вовшийн букъаш ма деттийла, бакъаш ма беттийла аша, вовшийн оьгӀаз ма оьгӀийла шу. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Аша цхьанна бина болу, шайн бусалба вешо бина болу мах боха а беш, шайн мах ма бойла аша. وكونوا عباد الله إخوانا. ХӀай Делан лай, шу вежарий хуьлийла боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. المسلم أخو المسلم. Бусалба стаг вукху бусалба стеган ваша ву шуна. لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. ТӀаккха боху цо, цуьнан цӀа зулам дийр дац шуна, и цӀа гӀо доцуш тесна а витар вац шуна, и цӀа шелла а лахара хетар вац шуна, сийсазвийр вац шуна. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхерар хӀокхахь ду шуна бохуш, шен даг тӀе кхузза пӀелг хьажийна, Делах кхерар хӀокхахь ду шуна, Делах кхерар хӀокхахь ду шуна, Делах кхерар хӀокхахь ду шуна аьлла, шен даг тӀе кхузза пӀелг хьажийна пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха боху цо: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Ма кхачам болуш дара цхьана стагана ша вон дан лууш валахь, вониг шегара далийта лууш валахьа, шен бусалба ваша шел лахара хетара, шел а сийсаз хетара ца а дара цунна. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. ХӀора бусалба стагана вукху бусалба стеган цӀий хьарам ду шуна, цуьнан даьхни хьарам ду шуна, цуьнан сий хьарам ду шуна. Цуьнан сий дайа мегаш дац шуна, цуьнан цӀий Ӏано мегаш дац шуна, цуьнан даьхни хьаэца мегаш дац шуна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа билгалдаьккхина хьадис ду гуттара, уьш массара а ла а дугӀуш Ӏаддита дезаш дац вай, массара а кхочуш дӀахьовса дезаш ду уьш. Вайна тӀехь кхочуш хила дезаш ду уьш, вай лело дезаш ду уьш. Нагахь санна вай и хаза а хезна, нагахь санна вай и хаза а хезна, дийца а дийцина, вай и кхочуш ца дахь, вайна хьалха хир долчул а Ӏазап совдалар бен хӀума хуьлуш дац шуна. Дала вай Ӏазапах лардойла, Дала вон мел долчу хӀуманах лардойла вай, Дала вайна юкъахь йолу марзо совйоккхийла, вайна юкъахь долу вежаралла чӀагӀдойла вайна Дала. Дала Ша кхоьллина йолу хаза ниӀмат доцу ялсамане тидала а пурба лойла вайна. Дала Ша ваийтина хилла волчу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца фирдавс ялсамани чохь кхайкхийта а пурба лойла вайна. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.